invitación. Con mucho gusto quería explicarle o transmitirle de qué se trata el bruxismo, que es una palabra que es tan común escuchar bruxismo, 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 pero no sabemos qué es, ¿sí? O de dónde viene, cuál es el origen. Voy a tratar de ser lo más entendible, no tan científica, pero por lo menos hacer una prevención, ¿sí? Así que vamos a hablar de qué es el bruxismo. Si buscamos en el Google, vamos a encontrar una definición que dice que es un hábito inconsciente, ¿sí? De apretar o rechinar los dientes, tanto de día como de noche, ¿eh? Puede surgir de los dos momentos o uno u otro, ¿sí? Que puede provocar molestias en diferentes partes de la cabeza. Esa es una definición re sencilla y fácil de entender, ¿sí? Si nos acercamos otra definición a la odontología, que, bueno, si hay alguna odontóloga en este lugar, que me corrija, no hay ningún problema, dice que es una parafunción, que es lo mismo, cambia la palabra, un hábito, parafunción porque no podemos controlar, ¿sí? Está alterada el proceso de autorregulación, o sea, alterado el control, el dominio, por hiperactividad neuromuscular. ¿Qué significa? Hiper significa mucha actividad neuromuscular. Seguimos hablando de lo mismo, no se puede controlar. Hay una energía acumulada en esta zona articular en donde no se puede canalizarla, ¿sí? Entonces se queda ahí y hace o rechinar de dientes o apretar los dientes, ¿sí? Ambas cosas son malas, ¿eh? ¿Qué pasa con esto? Empieza a haber, lo pases, empieza a haber trastornos en las estructuras, ¿sí? De soporte, huesos, piezas dentarias, se rompen las piezas dentarias, por eso el famoso protector bucal la relajación bucal, ¿sí? Obviamente que afecta la articulación temporomandibular, ¿sí? Se da en los niños. Es re común que se dé en los niños porque es una actividad fisiológica, ¿sí? Hay que dejar que recambien los dientes, ¿m? Y más o menos a los 12 años en adelante, si esa actividad sigue, ¿no? Hay que llevarlo al odontólogo para que lo revise, qué es lo que está pasando. Y ahí pasamos a la otra diapositiva. ¿Qué pasa? Hay dos tipos, como dijimos, encéntrica y excéntrico. Encéntrica es apriete dentario, ¿sí? Yo quise poner un poquito de estas palabras como para darle una forma también y que conozcan el bruxismo. Y excéntrico, rechinar de dientes, ¿no? Es provocado este bruxismo por problemas anatómicos de los maxilares o estructurales, ¿sí? También por maloclusión dentaria. ¿Qué significa maloclusión dentaria? Una mordida mala. Por ejemplo, acá hablaron de un caso que yo tuve ortodoncia, pero me quedó el bruxismo. Bueno, quizás un ejemplo, que lo tomo así a vuelo de pájaro, pero hay que estudiarlo el caso. Quizás la dentadura o los dientes estén corridos unos milímetros. Cuando en la boca están corridos unos milímetros es un caos, aunque no lo veamos, ¿sí? Porque no encajan, no encastran bien las piezas dentarias, ¿sí? Entonces la información da otro tipo. Se tienen que complementar, entonces empieza a aparecer los bruxismos, el dolor muscular, el dolor de cabeza, porque quiere acomodarse
al problema, ¿sí? Por eso es parafuncional. Se acomoda al problema, se complementa para tratar de estabilizar y equilibrar y hacen otra cosa. Es provocado por masticaciones viciosas como el chicle u otros objetos, mordeduras de uñas, mejillas, labio, lengua. ¿Por qué nombro el chicle? Porque el chicle es nocivo. O sea, uno mastica el chicle, saca el gustito, pero cuando ya no tiene más gusto de nada y en el estómago empieza como un vacío, porque se ha preparado para recibir el alimento, entonces empieza a hacer todo un juego de movimiento en los maxilares. Circular, además no amortigua el choque, sino que choca directamente y no se amortigua. ¿Sí? Entonces le está dando una información a las terminaciones nerviosas de las dentaduras, que son muchas, que provoques el bruxismo. ¿Ah? No significa que vas a tener bruxismo, pero si es una costumbre, esa masticación viciosa, y sí, vas a terminar ese lugar. Es provocado por la actividad de succión, como succión digital, de labios, mejillas. Cuando los niños tienen muchos años de succión digital, hay que controlarlo eso, por ejemplo, ¿no? O hay personas adultas que llegan hasta los 20, 25, yo he conocido, 25 años con succión digital. Hay que sacarlo, pues es un mal hábito, pero es mal hábito, es difícil, es lo más difícil de sacar. Bueno, provocado por una incorrecta postura corporal global y de cabeza. A ver, el bruxismo no viene del aire, no viene solamente de la cabeza y de esta zona. Viene de un cuerpo, ¿sí?, que se está parado o está sentado de alguna manera, bien o mal, pero compensa todos esos grupos musculares para llegar a que, bueno, más o menos funcione el maxilar, ¿sí? O más o menos esté acomodado. Entonces, uno cuando dice tengo bruxismo, no solamente hay que asociarlo a los trastornos psicoemocionales o al estrés. No es solamente eso, sino hay que pensar cómo está el cuerpo, ¿sí? ¿Qué parte o qué zona está contracturado? ¿Dónde tengo dolor? ¿Cómo tengo la postura? ¿Está en eje o está fuera de eje? ¿No? Uno sí puede sacarse una foto, el cuerpo entero, bien enfocado, ¿no? Descalzo, bueno, se puede evaluar, trazar las líneas como una cruz, ¿sí?, de hombro a hombro, derecho, ¿no? Y la columna de cabeza hasta los pies, bueno, ahí se van a dar cuenta cómo está en la postura. Si la tienen mal, tienen que ir a un traumatólogo y ahí lo derivan al kinesiólogo, ¿sí? Hay que corregir la postura para que ese bruxismo vaya como bajando la intensidad, ¿sí? También es provocado por el tipo de alimentación. Si yo como toda comida blanda, algo está pasando y no puedo soportar la comida más consistente o alimentos más consistentes porque algo está pasando. Por eso yo digo que cada caso es un caso, ¿no? Por eso hay que tener este cuidado de más o menos indagar, bueno, a ver, ¿estás comiendo bien? ¿Qué es lo que estás comiendo? ¿Cómo estás emocionalmente? El bruxismo es un problema que trae muchos problemas emocionales, porque al no solucionarlo te trae mucha angustia, frustraciones, me distrae todo el tiempo, porque todo el tiempo estoy hablando así y me duele. Cuando hay una articulación cerrada, ¿sí?, en el habla,
es para sospechar si hay bruxismo de apriete dentario. ¿Mm? Bueno, la alimentación, obviamente, hay que tener una dieta balanceada, ¿sí? Para tener fuerza también en la zona articular, porque no siempre el bruxismo que haya tensión significa que tengas fuerza a la hora de masticar, ¿no? A la hora de canalizar esa energía. Entonces hay que prestar atención a qué tipo de alimentos y animarse a comer todo tipo, ¿sí? Una dieta balanceada. Acá les muestro un poco de anatomía como para que se ubiquen en el mapa, ¿no? La articulación temporomandibular está, bueno, no sé si lo va a poder vos mostrarle, Ale, entre esa zona, ¿sí? El maxilar inferior, ¿no? Lo que está en amarillo es el disco, ¿sí? ¿Qué hace? El disco ayuda al traslado del maxilar inferior, ¿sí? Si ese disco está desgastado, que puede ser por artrosis, osteoporosis o por el simple hecho de que tenés bruxismo, eh, provoca el bruxismo, ¿no? Hay que, por eso que es una zona delicada de tratarlo y de prestar atención. El disco es lo que nos va a ayudar a cerrar y a abrir, nos va a dar la dirección, le va a dirigir al maxilar inferior cómo tiene que abrir y cerrar. ¿Sí? Además de la participación de los músculos, de ligamentos, porque hay ligamentos ahí, y si alguien de acá tiene dislocamiento o subluxación mandibular, como lo llamamos, subluxación es cuando vos abrís la boca y ves que se desencaja, hace este movimiento de zigzag. Bueno, eso es porque los ligamentos están hiperlaxos, por eso es importante el cuerpo. Me caigo con frecuencia, tengo esguince de tobillo, es porque quizás tenga una laxitud ligamentaria que es para tratarlo, ¿sí? Decime. No, está bien. Yo lo que tengo entendido es que esta articulación es una articulación bastante compleja, por eso se moviliza mucho, ¿no? Entonces esto es importante de que esa articulación esté sanita. Exactamente. Por eso es importante el estudio médico, porque puede llegar a tener una osteoporosis o una artritis o una artrosis, ¿sí? Y es tratable. ¿Mm? Bueno, sigamos. Dale. Bueno, ¿cómo me doy cuenta que tengo bruxismo? ¿Y cómo puedo diferenciarlo? Bueno, cuando es rechinar de dientes, es el desgaste dentario, ¿sí? Ahí verás, la boca sin bruxismo es cuando están los dientes sanos. Y la boca con bruxismo es cuando está desgastado, más chiquitito. Y hasta, yo no puse foto, bueno, quise, dice esa actividad, es como muy zarpado, sí, ponía foto de dientes rotos. Para donde se ven las raíces de los dientes, ¿no? Y dientes rotos, se rompen así, porque son tan frágiles los dientes que se parten. Y está la fuerza que ejerce el maxilar, por ejemplo, cuando tienen, no sé si han visto personas con convulsiones o con ataque de epilepsia. Nunca hay que meter la mano en la boca porque te puede cortar algún ligamento, ¿sí? Porque está la fuerza que ejerce, ese maxilar es el que más fuerza tiene todo el cuerpo que provoca eso. No hay que meter la mano en la boca. Entonces, por eso se rompe. El apriete dentario se manifiesta con dolor muscular. Ambos se manifiestan con dolor muscular,
Pero el apriete dentario es más pronunciado el dolor, ¿sí? Hay más contractura, hay más tensión. En los dientes también como que lo sentís sensible, como que te duele al masticar, pero no tenés caries. Bueno, hay que pensar si tenés bruxismo. También de ambas se manifiesta dolores de cabeza, dolores de cuello, de cervicales. ¿Mm? Vamos a pasar la otra. Dale. ¿Sí? Ahí estamos viendo. Y especialmente en la zona del macetero, que ahí tenemos en la chica o en el chico, a quien quiera verla, a quien les agrade, tenemos la zona del macetero. Y el temporal parte desde la base del cráneo, desde acá hacia abajo, ¿sí? Hasta acá, donde comienza el macetero. Por eso da ese dolor de cabeza, porque el temporal está contracturado, ¿sí? Además de las cervicales. El esternocleido mastoide, que está marcado con rojo ahí, ¿no? Que parte desde atrás, desde la base, acá, hacia abajo. ¿Mm? Es el que más comúnmente se tensiona, el que más sienten. Si yo no lo siento, pero yo no tengo el bruxismo. No tengo ni rechinar ni apriete dentario, porque en la mayoría no se da cuenta, ¿sí? Entonces, ¿qué hago? Palpo bien a la profundidad, ¿ves? Palpo bien profundo desde el macetero, ¿sí? Y me aprieto, obviamente con la boca cerrada. Y se van a dar cuenta que si les molesta o les duele, es porque lo tienen. ¿Ah? Además, los estudios científicos, las investigaciones, dicen que es por el estrés, se manifiestan zumbidos en el oído porque todos los músculos de esta zona se relacionan con el oído medio, ¿sí? Que son los zumbidos o acúfenos. Y dolores mandibulares o ruidos mandibulares. También cuando uno mastica, siente ruido. Crack, crack, crack. ¿Qué está pasando? Es porque no encaja bien, ¿sí? Entre el disco y no está funcionando este movimiento. Bien, ¿sí? Seguimos. Bueno, hay que estar atentos, ¿sí? A la hora de ver a alguien, estar atento qué es lo que le pasa a la persona, ¿sí? Como le decía, porque es muy delicado emocionalmente, ¿sí? Porque la mayoría se frustra con el bruxismo, es re común. ¿Mm? Y ahí le paso la palabra, después les voy a explicar los masajes, cómo utilizarlo bien, ¿sí? Perfecto. Bueno, yo les cuento para quienes no conozcan, JUS es una empresa suiza que hace 90 años que existe, ¿sí? Que nació en Suiza, en Walsenhausen, en una aldea enclavada en los Alpes, y hace 30 años, más de 30 años, que también tenemos una fábrica acá en Argentina. Esta empresa se dedica a producir, digamos, todos productos de uso terapéutico, que son todos en base a aceites esenciales puros o extractos herbales, que son, por supuesto, extraídos de plantas, flores totalmente naturales, ¿sí? Y puros y de altísima calidad. Bueno, en este caso les voy a hablar de lo que serían los productos que podemos utilizar en el caso de cualquier contractura muscular y la vamos a tomar, en este caso específico,
para el bruxismo que se deba a una contractura de los músculos mandibulares, ¿sí? En este caso les voy a hablar de 3 productos que podemos utilizar. Primero les voy a hablar de este, que es el óleo 31, que yo lo tengo acá, no sé si ustedes lo alcanzan a ver, esta botellita. Este es uno de los más conocidos en realidad de Just. Es una mezcla de 31 aceites esenciales puros, ¿sí? Es un blend, que tiene como función ser analgésico, ¿sí? Alivia tensiones, nos ayuda muchísimo en el caso de dolores, por ejemplo, de cabeza, se aplica en sienes, detrás de las orejas, en la nuca, en las muñecas, ¿sí? Y también lo utilizamos a través de la aromaterapia, porque a través de la inhalación nosotros tenemos una especie de sensores que son unos receptores en la base de la nariz que llevan la información de esas moléculas del aceite a un área del cerebro que se llama sistema límbico. Entonces, todos estos productos actúan de 2 maneras, a través de la aromaterapia y a través de la absorción en piel que llega al torrente sanguíneo, ¿sí? Son las 2 vías de acceso que tenemos con estos productos. En el caso, por ejemplo, de este tema, tenemos el óleo 31, como les digo, como analgésico, el bálsamo de árnica que nos ayuda a, bueno, en este caso el bálsamo nos ayuda en conjunto con el óleo 31 y la crema de enebro, ¿sí? A aliviar, a ser antiinflamatorio y aliviar estos dolores, ¿sí? Y la crema de enebro es la crema, digamos, por excelencia que tiene Just para descontracturar las fibras musculares, ¿sí? Entonces, en el caso de cualquier contractura, aplicando la crema de enebro con un masaje suave, van a observar cómo en poco tiempo van a ir sintiendo relajación muscular, ¿sí? Esta crema la podemos aplicar, ya sea, en el caso, hablando del tema de bruxismo, en el caso de la mandíbula, podemos aplicarlo en las cervicales, en el cuello, en los hombros, ¿sí? O en cualquier parte del cuerpo donde uno tenga una contractura, ¿sí? Se aplica de la siguiente manera. Se coloca, en este caso yo tengo un bálsamo en otra edición, pero es un líquido verde, ¿sí? Que tiene un montón de extractos herbales. Ahí le agregamos una gota de nuestro óleo 31 o 2, pero en el caso de que vayamos a aplicar, por ejemplo, acá en mandíbulas, lo vamos a utilizar una sola gota, ¿sí? Vamos a primero hacer un masajito, Belén después nos va a explicar cuáles son los masajes correctos, y acá aplicamos si ya sé que me estarás diciendo así no es, pero bueno, ya nos explicas bien. Y después nos aplicamos la crema de enebro, ¿sí? Haciendo de esta manera el masaje, ¿sí? Esto ustedes van a observar, por ejemplo, el óleo 31, al aplicarlo cerca de la cara, se va a sentir, digamos, es un producto muy concentrado, hay que tener mucho cuidado con los ojos, y por supuesto en casos, estábamos hablando de niños y demás, no aplicarlo en niños menores de 2 años, ¿sí? Pero bueno, esto sería, digamos, el tratamiento para lo que podría ser por una cuestión de contractura muscular. Si nos vamos, por ejemplo, a los casos de subluxación o dislocamiento discal, ¿sí? Cuando estábamos hablando de la articulación, allí la crema que podríamos utilizar, hablábamos del mismo bálsamo de árnica y del mismo óleo 31, pero la crema que sería, digamos, la indicada para utilizar en el caso de subluxación o dislocamiento, es esta crema, ¿sí? Que es el gel cremoso de Consuelda. El gel cremoso de Consuelda actúa más que nada sobre las articulaciones, todo lo que sea tendones, ligamentos, ¿sí? Porque hace un efecto antiinflamatorio y tiene efecto frío,
¿sí? Así que en caso de, se usa como una crema de emergencia o de urgencia en el caso de alguna lesión articular, obviamente en cualquier parte del cuerpo, pero nosotros lo vamos a tomar de nuevo para este caso concreto, lo utilizamos de la misma manera, ¿sí? Aplicamos óleo 31, bálsamo de árnica y finalmente un poco de gel cremoso de Consuela que seguramente aplicaremos en la zona de la articulación, ¿no es cierto, Belén? Así es. Perfecto. Después voy a contar sobre la lavanda, ¿sí? Que viene tanto en aceite como en crema. En el caso de la lavanda es nuestro aceite por excelencia para relajarnos, ¿sí? Nos ayuda a relajarnos, a descansar. En el caso de, bueno, de este tema concreto, la crema es muy utilizada y de hecho tengo casos conocidos que la utilizan para ayudar a descansar, a relajar la mandíbula en la noche, para poder descansar y levantarse a la mañana sin tanta tensión, ¿sí? Esta se utiliza, se aplica tanto sea el aceite como la crema, también sobre la mandíbula, sienes, en el caso del aceite. El aceite también lo podemos utilizar a través de la aromaterapia, o sea que colocando, por ejemplo, una gotita en la almohada nos ayuda a descansar, a relajarnos, nos ayuda a dormir mejor. Este aceite y la crema lo pueden usar niños y adultos, ¿sí? Es un aceite que se utiliza también para los niños, para ayudarlos a relajar. Así que sumamente utilizado para eso. Además, la crema tiene otros usos, se la puede usar, por ejemplo, en el caso de quemaduras, en el caso de alergias de piel, ¿sí? Entonces, tenemos varios usos. En este caso concreto, es para ayudar a la relajación, ¿sí? Y hay otro producto más, ¿sí? Es cuando ya estamos estresados, muy ansiosos y demás, y es nuestro famoso antiestrés. El antiestrés es una mezcla de 15 aceites esenciales puros que se utiliza para lo que decimos bajar un cambio, ¿sí? Para relajarnos, para descansar, o por ejemplo cuando tenemos que afrontar alguna situación en la cual estamos realmente muy nerviosos o muy ansiosos, nos ayuda a relajar, ¿sí? Lo podemos también tener en formato frasquito o si no de esta otra manera, que vienen 3 aceites, uno de ellos el óleo 31, el otro es el antiestrés y este es un revitalizante. Bueno, no vendría el caso, pero también viene en ese formato, ¿sí? Este aceite nos puede, como les decía, nos puede ayudar en cualquier momento del día, pero lo ideal es, por ejemplo, un rato antes de irnos a dormir, colocarnos este aceite en sienes, en detrás de las orejas, en la nuca, en las muñecas, y hacer unas inspiraciones profundas, porque como les dije, les contaba recién, a través de la aromaterapia también le damos un mensaje al cerebro para que también ayude a relajarse. Entonces lo utilizamos de esa manera y van a observar cómo la calidad del sueño mejora, ¿sí? Cómo podemos dormir la misma cantidad de horas, pero uno se va a levantar con más energía porque ha descansado mejor, ¿sí? Bueno, todos estos productos, ustedes verán, alivian síntomas, ¿sí? No queremos decir de que esto les va a curar el bruxismo, pero sí efectivamente les va a ayudar a transitar tanto sea el dolor, el estrés, bueno, ayudar a relajarse, ¿sí? Entonces, son sumamente útiles porque además son productos naturales y se los pueden aplicar cuantas veces sea necesario, por ejemplo, para aliviar el dolor, ¿sí? Así que, bueno, esto es lo que les quería contar de lo que sería de los productos de Just, ¿sí? Sí, y antes, digamos, de terminar, yo voy a dar un testimonio personal.
Cuando a mí me presentaron, bueno, Ale me presentó la crema de, ¿cómo es? De lavanda eh, para el bruxismo, para relajar, yo dije, no, sí, el mío es muy extremo, no me va a relajar, pero ni con nada. Te ganó la crema Cuando, de lavanda. cuando le empecé a usar, yo me dormía así pensando, a ver, se relajara, ¿viste? Decía yo, pero me dormía, ¿no? Al otro día me levantaba sin dolor. No, bueno, debe ser imaginación mía. Al otro día empecé a usarlo todos los días y a mí, y esto es de verdad, ¿no? Me ayudó muchísimo a descansar, porque yo soy de despertarme de la nada a mitad de noche, que eso es lo que provoca el bruxismo. No podés dormir bien profundamente, no tenés un buen descanso. Entonces, cuando empecé a aplicar esta crema, eh, a mí me cambió, digamos, mis sueños de noche, ¿sí? Bueno, vamos a probar la crema de enebro, a ver qué es lo que pasa. Bueno, después de bañarme siempre me lo pongo y antes de irme a acostar y te digo que a mí me encanta porque me produce como una sensación de frío, porque de refrescante, de alivio también. Así que doy fe que sí funciona, ¿sí? Alivia el dolor. Obviamente que siempre hay que hacer este consejo que es importante, consultar con un odontólogo, porque el odontólogo es el que te va a guiar y el que te va a decir, mira, tenés que hacer esto, te pasa esto, obviamente te va a pedir estudios como una resonancia para ver cómo está el movimiento del maxilar, si tenés artrosis o si está en orden. Eh, y te va a guiar cómo hacer, pero un odontólogo especializado en articulación temporomandibular, no cualquiera, porque, bueno, el que esté acá me va a matar, pero tiene que tener la especialidad porque con la placa de relajación hacen arquitectura más o menos, porque se acomoda la pieza que está corrida unos milímetros, entonces para que trate de encajar y así bajar ese bruxismo, ¿no? Hay bruxismos crónicos que los va a tener siempre, pero la idea es aliviar el dolor. ¿Sí? Sacarle esa angustia que hoy tengo este bruxismo y me duele muchísimo, me duele, no, no puedo soportarlo y lo tengo todo el día, aprieto los dientes todo el día. Es cuestión de hacerlo consciente ese bruxismo, porque como es inconsciente, es el hábito, entonces hay que hacerlo consciente. Si yo tengo todo el tiempo así, separar la mandíbula. Separemos la mandíbula, ¿no? Obviamente que hay que ver el caso, pero como para salir del paso, hacerlo consciente. Y sí o sí a una fonoaudióloga, porque tenemos mecanismos o métodos para tratar ese bruxismo, ¿sí? Un dislocamiento o una subluxación mandibular no es un problema sencillo, es complejo porque se desencaja la mandíbula y queda trabada la mandíbula. Me ha pasado en el consultorio. No entremos en pánico, dije yo, no entremos en pánico. Entonces, Debe ser ruido la cosa. no entremos en pánico, me puse pálida. El otro no se dio cuenta, me quedó con la mandíbula así abierta. Entonces, la odontóloga te enseña cómo hacer esa maniobra. En 2 segundos se pone en el lugar de nuevo. Por eso es delicado. Queda como resentido el ligamento. Por eso es importante esa crema, ¿no? ¿Cómo implementar, cómo hacer ese masaje?
Es lo que nos prometiste, estamos acá. Hay que activar la circulación sanguínea, porque es lo que falta en esta zona. Si hay bruxismo, porque falta la circulación, o hay mala circulación, hay alguien que lo traba, ¿no? Tenemos que activar para que canalice esa energía acumulada, ¿sí? Eso también lo logramos con el bálsamo, ¿sí? Que nos ayuda a activar la circulación sanguínea y la irrigación sanguínea. Así que también lo podemos hacer con eso. Exactamente. Entonces, si yo tengo contractura desde el cráneo, usemos los dedos, no tengamos miedo de apretarnos, ¿sí? Entonces, se usa la yema de los dedos, no toda la mano, porque ¿qué estamos haciendo? Presión hacia abajo, y es lo que no queremos, ¿sí? Que haya peso. Entonces, con estos 3 deditos, vamos al origen del músculo temporal, ¿sí? Apretamos bien. Obviamente, fíjense en la postura corporal, si están bien sentados, el cráneo o la cabeza si está en eje. Yo hago así para que ustedes vean, pero ustedes estén bien en eje, derechos, ¿sí? Hombro hacia atrás, nada de así, pues es como no hacer nada, ¿sí? Entonces, hombro hacia atrás, cabeza bien de derecho y, bueno, yo voy a bajar, ¿no? Ahí está el origen. Aprieto con estos dedos como si estuviéramos caminando, ¿sí? Aprieto, voy hacia abajo, sigo. Van a sentir tensión quizás, ¿eh? Sigo. Es como que voy a la profundidad, ¿eh? Nada de suavecito porque no estamos haciendo nada. Necesito que el músculo se active y se relaje, ¿sí? Volvemos. Nada de ida y vuelta, de arriba hacia abajo, siempre hacia abajo, porque el músculo va hacia abajo, no va hacia arriba, ¿sí? Esa es la dirección. Bueno, todas las veces que se necesite, si la frente está también tensionada, agarro no sé, costado y bajo, hacia abajo, el que tiene anteojos se lo saca, yo no, hacia abajo, ¿sí? Van a sentir alivio, ¿está? Imagínense con las cremas, si así sienten alivio, imagínense con las cremas que lo hacen junto con la crema, ¿sí? Bueno, bajan y acá empieza la zona roja. Bajo, no sé si me ven bien, si de ese lado, sigo bajando, ahí, yo tengo un dolor impresionante. Ahí a donde se nota el huequito, digamos, ¿no? Claro, tenemos este hueso que costea, que también hay un músculo ahí, ¿sí? Que eso también influye en el bruxismo. Bajo, siempre hacia abajo, nunca circular, porque el músculo no es círculo, es recto. Todos los músculos, si ustedes ven músculos faciales en Google, imagen, van a ver que es todo recto, nada de circular. El único que es circular son los labios, el orbicular, pero que tampoco se puede hacer como círculos. Siempre es recto, hacia abajo para activar la circulación. Van a sentir calor, ¿eh? ¿Ve? Ahí me duele, ahí duele, ahí duele. Vuelvo de nuevo. Y vuelvo. Van a sentir dolor. Y se van a dar cuenta, ¡ay, tengo bruxismo! Acá el 100% es bruxismo. Doy fe. ¿Sí? Yo decía que no. Puede que me duela esta zona. Bueno, bajo. Acá también. Pero esta zona es donde más se relaciona al maxilar, ¿sí? Es importante que la noche se pongan, por ejemplo, un consejo, el bálsamo
haciéndose en la parte de las cervicales y de los hombros, ¿sí? Para aliviar esto, porque esto lo que sostiene son los hombros, no todo el cuerpo. Mejor dicho, los hombros no sostienen todo el cuerpo. ¿Ah? Entonces, para tener libre la cabeza, ¿sí? El cráneo, es bueno ponerse el bálsamo y empezarse a hacer masajes de arriba hacia abajo. De arriba hacia abajo, pero bien fuerte, con ganas. Cervicales, hombros, el omóplato, ¿sí? Que sería el trapecio. Acá, ¿sí? Con la crema de enebro. Luego me paso acá, hago el masaje, todo acá, con la crema de enebro. Y van a sentir una sensación de alivio, de frío, de frescura. Y después, ponele, vos querés relajarte y dormir bien, oles la aceite de lavanda. Sí, ¿No? exacto. Lavanda, antiestrés. ¿De por dónde empiezo? ¿Qué producto uso? De poquito, pero algo. Podía todo, y de todas las cremas y todos los aceites, por las dudas. No, cada cosa, porque si no, viste, como que al final no termina siendo efecto. Bueno, una cuestión que yo voy a aclarar acá cuando hablamos de colocarnos la crema, siempre es muy poquita cantidad. Son productos sumamente concentrados y es importante colocar siempre muy poquita cantidad, ¿sí? Ojo con el óleo 31, vamos a hacer masajes cerca de los ojos, no tocarnos los ojos, porque se van a acordar de nuestras abuelas, bisabuelas. No, yo digo que los aceites yo los pasaría más suaves, ¿no? Y con la crema ahí sí le doy el masaje, ¿sí? Tengan en cuenta que esto es prevención, no es solución mágica, listo, lo solucioné el problema. No, es prevención, es un complemento para del tratamiento odontológico y fonoaudiológico que ayuda, digamos, muchísimo, ¿sí? Que alivia el dolor, sí, bastante, eso sí. Así que eso ténganlo en cuenta, siempre consúltenlo al profesional, cómo hacerlo, el tratamiento. Seguro, seguro. Bueno, Belén, muchísimas gracias por toda la explicación, fuiste re clarita, me encantó. Bueno. Gracias por esto y bueno, gracias a todos ustedes por estar, por haberse tomado el ratito y espero que les haya sido útil, sobre todo, que les haya servido. Así que bueno, les dejamos un abrazo a todas, un beso y que anden muy bien. Muchas gracias a todas. Gracias a todas. Sí, gracias. Les voy a dejar acá, les voy a compartir acá, si quieren, los datos de Belén. Acá les dejo acá están sus datos, por si alguna los quiere tomar, para hacerle alguna consulta. ¿Sí? Bueno. Si tienen alguna duda o profundizar del tema, bueno, me llaman y charlamos. Bueno, Belén, muchísimas gracias. Bueno, muchas gracias, Ale.